Siamo tutti che Dini mo come in genere che stasera Voglio però accogge la faraona Sullo forno perchè il marito mi piace Dando e qui lì da casa mi dice Che non ci stacco mai ecco Ci siamo visti prima con Sergio Io di sotto lo tempo di uno sprizzo Con due uccelli Mi ha detto ti sei voluta via Su cazzo a pelà E io gli ho detto alla squadra che c'ha Che mi pigli pure per il culo Che ti pare che sto condena Di portameli a spasso io Pum ha chiesto come ci vuoliamo In Europa con l'apparecchio Che cazzo ci vuoliamo pure qui Io non glielo mando a Dia Perché ci vuole che lo pellet Più di 9 euro lo sacco Non me lo pò le mete Perchè se no io la buttò subito a Cagnara Io dago un'aspirizzata d'occhio Che io mi faccio sentire Perchè cazzo Agli ho fatto il cugino io di sotto C'agli ho speso 25.000 euro L'imbianchi L'elettricista L'umurador Se devo ripicciare un uomo Lotto di CPL Me lo dicesse subito Perchè se no non c'aglio manco Per scalare Comunque non ci ingazzimo Prima del tempo Perchè pare che lo gallo ancora bene Noi andri cerchiamo In modo di farvelo meglio E adesso vi saluto Che se no le patate Non me se coce Buonasera Se no mangiamo l'anno del cazzo Lei è tempo degli coglioni tu Buonasera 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 Buonasera